Bienvenidos a A&O Airsoft. Hoy queremos hablar un tema que llevamos mucho tiempo dándole vueltas y que sería bueno compartir con ustedes, que nos den sus opiniones, nosotros dar la nuestra, y es el tema de la Milsim. La Milsim es una actividad, obviamente, del mundo del Airsoft que dura desde 18, 20, 24, 48, lo que tú quieras. Es una simulación militar, lo más cercano a lo que sería estar en campaña en el campo. Se necesita equipamiento, se necesita una preparación física, yo creo que necesitarías preparación física, y lo que estamos hablando en este momento es qué necesitamos, qué nos hace falta. Lo primero, lo que hablábamos hace rato, la uniformidad. Creo que dentro de las Milsim te exigen cierta uniformidad, de acuerdo al bando al que te asignen. Cuando tú te anotas en la lista, te dicen, tú vas a pertenecer a este bando, pues tienes que llevar este color de camuflaje o este camuflaje en concreto. Con lo cual estamos buscando nosotros un uniforme multicam, un uniforme bastante versátil, porque nosotros tenemos un desert. Entonces, Para tener un uniforme secundario, en el caso de que el equipo al que pudiésemos ser asignados utilizase un color contrario. Con ese mismo uniforme que utilizamos para las pachangas de los domingos y que lo utilizamos para jugar en CQB, lo podríamos quizás utilizar también en una mesa. Yo creo que lo mejor sería empezar por el uniforme y por la pieza que yo considero que es la más importante de toda equipación, independientemente que sea para CQB o para Milsim, 2 horas o 20, los zapatos. La mejor compra o el gasto que yo veo más justificado es comprar unas buenas botas de montaña. Podría ser que las botas militares, puede ser que sí, puede ser que no, depende de qué botas tengas, pero que para tenerlas durante 24 horas seguidas no sean tan cómodas. Yo por mi lado tengo unas botas de montaña, son botas que son bastante cómodas, tienen una flexibilidad media, no tienen ningún recubrimiento metálico, es totalmente goma y son transpirables. Eso es importante porque como vas a tener el calzado puesto todo el momento, si pueden ser impermeables, mejor todavía, tienes que tener un buen par de calcetines, que tampoco te vale cualquiera. Exactamente. Y te mantengan los pies en la medida de lo posible bastante cómodos y secos. Otro de los accesorios de los que queríamos hablar son los cinturones. Obviamente, llevándolo a un tema más militar, necesitamos piezas más tácticas. Yo cuento con el cinturón que me trae mi sistema PLC, mi cinturón mole, pero él no, él sí lleva un cinturón normal y corriente. Entonces, a la hora de correr, a la hora de moverte, ese sistema es necesario porque te permite llevar más cosas, porque casi todos los cinturones están llenos de mole alrededor. Te da seguridad, que no se te caiga la réplica, que la tengas siempre a la altura en donde quieres, que no suba ni baje, ¿sabes? Entonces, es un sistema que creo que lo vemos necesario. En las Milsim no te dejan recargar en el momento, como en la pachanga del domingo, que tú te vas rapidito, recargas con el tico y vuelves a salir. Aquí no, aquí tienes que tener la munición que llevas encima, munición que tienes que llevar todo el rato, y cuando se te acabe, se te acabó. Tienes que irte a no sé cuántos metros o kilómetros a recargar y no es nada. ¿Sabes que a mi capa le cabe lo mismo que a tus dos cargadores, no? Sí, pero sabes que te los acabas. Pero tengo en un cargador lo que tú tienes en dos. Ya, pero tú te lo acabas más rápido o yo te lo acabo más rápido. Depende. Bueno, luego vámonos más arriba. Camisas. Fuimos a un segunda mano y compramos un par de camisas Desert. Es una camisa multibolsillos, tiene, ¿cómo se llama esto? Velcro por todas partes para colgar parches, nombres, toda la cosa. En el Airsoft, una de las cosas que causan daño son los bolazos, obviamente. Desde que utilizamos camisas, por ejemplo, los bolazos en los brazos ya no duelen tanto, ya no marcan tanto. Cualquier rosadura te protege. Como son camisas de campaña, están diseñadas para correr, para trotar, para montarte, tal. No son camisas colorosas, son camisas que ventilan muy bien. Están llenas de bolsillos, te sirve para meterte cualquier cosa, ¿cómo se llama esto? La barrita energética, lo que sea. Entonces, de bolsillos. Es útil. Otra cosa que podríamos mencionar son los guantes. Lo básico en un guante es que sea transpirable, que te traiga algún tipo de ayuda para agarrar mejor el arma, y largo o corto según la temporada en el que juegues, y decimos nosotros, ¿vale? O sea, si tú quieres jugar con un guante largo en verano, todo tuyo. La última cosa, el último accesorio es la protección del cuello y de la cara, de la cabeza en general. Ahora es obligatoria por la normativa de los campos de Madrid, ¿vale? O sea, no se puede jugar sin ningún tipo de protección bucal, bien sea pasmina, rejilla. Bueno, hay gente que utiliza protecciones bucales de boxeo. Los labios y eso te revientan. Pero eso ya es cuestión de cada quien. Ya, cuestión de gustos, como dices tú. La protección visual siempre es importante. Es básica. Esto es otra de las cosas, aparte del calzado, creo que lo más importante que tiene el Airsoft. Lo que sí recomendamos en unas gafas es considera tu visión y factor luz. Si son antiempañantes. Si te lo dicen, mejor. Unas gafas amarillas te dan un poco más de visibilidad. Y lo último sería
la cabeza. protección, la tapa del cráneo. Cuando hace mucho calor es verdad que voy a jugar con una gorra y tú vas a jugar con un sombrero. Mi sombrero es un... ¿Cómo se llama esto? Sombrero, me olvidó. Un sombrero de mercenario estadounidense. Un chambergo. El nombre es chambergo. El nombre del sombrero es chambergo. Chambergo. Es de ala larga. Y lo bueno que me ha venido el sombrero últimamente es porque puedo enganchar lo que es el arnés de la cámara. Y como tiene un cierre acá, me la sugestiona mejor. Ahora vamos a hablar de la equipación que consideramos que nos hace falta para participar en una medicina. Si vas a estar 3, 4, 5, 6, 10, 15 horas en el campo corriendo, llevando un equipaje, llevando ropa, vas a estar sudando todo el rato, necesitas reponer agua de alguna manera y no vas a esperar a ir hasta el spawn para tomarte un litro de agua. Que va. En cambio, si tienes tu camelback, lo llevas en la espalda, es 1 kilo, 2 kilos, 3 kilos de más y vas a poder mantenerte hidratado en todo momento. Yo creo que con 2,5 litros que compres la bolsa, vale. Aparte del camelback, sería bueno contar con el equipamiento de camping. Pues yo les aconsejo que se compren una tienda de campaña, ¿vale? O una sleeping. Se puede Y un meter sleeping. dentro del sleeping y eso queda tan ancho. Yo voy a comprar la tienda y esa va a quedar fuera, ¿vale? Y ya veremos quién termina mejor. Todo lo que te lleves tienes que llevártelo en una parte, con lo cual tienes que hacerte como una mochila que sea táctica, que te permita engancharle cosas detrás. Y si tienes sistema mole mejor, puedes meter más agua, comida, El sleeping, la el tienda sleeping, de tienda de campaña, todo esto iríais. Si la partida permite hacer algún tipo de fogata para calentar la comida, podrías llevarlo ahí y realmente no te va a ocupar tanto espacio. Bueno, y esto ha sido una pequeña revisión que hemos hecho del equipo, informe. Lo que tenemos es lo que nos falta. Exactamente. Esperamos que les haya gustado. Nos pueden contactar por la sección de comentarios. Cualquier pregunta, duda, inquietud que tengan, con mucho gusto les vamos a responder. Y esto ha sido A&O Airsoft. Síganos por Facebook y por YouTube. Hasta la próxima. Y otras camisas que he visto son las guerreras, que son unas camisas también. Estamos jodidos, ¿eh? Hoy está revolucionado el barrio.